Llegada a Cepagua, supongo que eso es el muelle, ¿no? Ajá. Mirá vos. Bueno, 9 horas y pico de viaje. Está como un brazo del río, una plaza muy pintoresca. Y ese es nuestro alojamiento. Nuevamente en el río, 7:30 de la mañana empezamos el último tramo del curso navegable. Acá se complicó, está el río muy bajo. Se vuelve el palo, ¿no? Pero en medio que Así van 3 horas y media de navegación. Estamos haciendo unos canapés y falta carnosa y queso de acá de la zona. ahí está. Recién estuvimos haciendo una entradita con fruta también. Retumba mucho en la selva, ¿viste? Pero un grito en uno estaba amaneciendo, cuando estábamos ahí cerquita de la costa de la pesca. En esta parte el río está muy bajo y vamos con el motor casi apagado. No me ha devuelto vivo. Todos los poderes de varios.
Atalaya, Ciudad del Arboleste. Acá estamos a punto de tocar tierra nuevamente. Son más o menos 6 horas de navegación el día de hoy, ¿no? Bueno, contra 9 de ayer. Ahí vemos que están las montañas y la ciudad que está ahí atrás. Todo bastante básico es. Tocamos tierra. Este es el puerto de Atalaya. Hasta acá vinimos navegando. Vamos a ver. Ciudad de Atalaya. Mirá dónde estamos. ¡Ja! Mirá dónde estoy. Qué sensación, qué momento. Estoy en moto en una ciudad en el medio de la selva peruana. Una cosa de locos. Sí.
estamos. Qué loco, boludo. Uno es privilegiado, boludo. ¿Viste? Frenó acá, ¿será acá la cosa? Royal Forest Hotel, sí, es acá.